Ó bái, tuñí yót kó boi táikko? Há? Tuñí yót kó boi táikko? Añára gorifor hotá bái hone fusár lor, kiyólla boi táikki, yián tuñí fusár gorí faribá niya? Kiyólla boi táikko de hone? Añára hodún gorib manúic bái, gorifor hóbor hone lor? Sinta gorí de ar. Añí to bol bol bábi de riya. Añí, añáre añí hoóidde, añí gorib. Thík asé na? Añí tuáñre monor hostó gán tuáñre buzái di. Añáre añí hoóidde añí gorib. Kintu añí yiáno báfidde, añí hondilla gorib, ki dóronor gorib, kissú buzí no fari. Añáttu tiañó nái, foicáyo nái, doulotó nái, decó nái, góró nái, bariyó nái, kessú hoité kessú nái. Yáto ki findíbolla zur hoór dó nái de endilla eggúa manúic. Añáre añí dabi gorí de gorib. Mogor añí honódin aijjó añár laifot ek thaim añí búka no táki. Allaye añáre búka ek dinó no raké. Añí hondilla gorib yar, añáttu kissú buzóno nuaiyér yar. Ziníccán añí kissú buzí no fari. Bái, añí onorá hondilla gorib de, añí hon dóronor gorib de, comment boxor mazé hoói aibá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.